Для Надзеі Павловай гэты зялёны глянец справа жыцця. Цяпліцы даўно сталі другім домам, а знакамітыя гомельскія агуркі асабістай падставай для гонару. Самыя сакавітыя і ідэальныя па форме. Кожны праходзіць строгі адбор. Прама з градак агуркі адпраўляюцца пакараць сталіцу на аграпрамысловы тыдзень. Жанчына ўпэўнена, мінская публіка ацэніць сапраўдны гомельскі бренд па заслугах. Мы их выращиваем с самого маленького, получается, как за детками ухаживаешь. Растут, уход делаешь, крутишь их. То есть переживаешь, чтобы полив был, где-то капелька завьется, ты перепроверяешь, полив идет, то есть радуешься, что да, урожай идет больше и больше. Ты видишь на выставке, да, очень приятно, что это наш труд. Вот, мы видим свою работу, и очень приятно. Некалькі гадзін у дарозе і гомельскія агуркі ўжо ў сталіцы. У гэтым годзе канкурэнцыя на мінскай пляцоўцы жорсткая. Свае дасягненні паказваюць больш за 570 кампаній. Але нашай вобласці ёсць чым здзівіць. Рэгіён прадставіў магутную лінейку з дзясяткаў найменняў ад цяплічных брэндаў да мясных і молочных премиум новинок. Коммунальное сельскохозяйственно-унитарное предприятие постоянно участвует в агропромышленной выставке «Белагро». В этом году мы представляем на нашем стенде это овощи свежие, это огурцы, помидоры и плодовочную консервацию. Участники выставки могут не только знакомиться с нашим внешним видом нашей продукции, а также могут его попробовать, потому что на протяжении всей выставки, это до 6 числа, у нас проводится дегустация. Гомельшчына прывезла ў сталіцу не толькі гатовы прадукт, але і тое, без чаго багаты ўраджай немагчымы. Гомельскі хімічны завод традыцыйны і адзін з самых аўтарытэтных удзельнікаў міжнароднага тыдня. Хімічны гігант акцэнтуе ўвагу, аснова харчовай бяспекі закладваецца ў лабараторыях і цэхах. А таму на выставе «Белагро» прадставілі не толькі ўдабрэнні для буйных сельгаспрадпрыемстваў, але і маленькіх гаспадарак. На выставке мы знакомим в первую очередь наших аграриев с нашей продукцией, а это фосфорсодержащие удобрения, средства защиты, а также рассказываем о возможностях производства новых видов формул удобрений. Кроме того, еще мы получаем и отклик от наших, и пожелания от наших сельхозпотребителей о востребованных марках. На выставке мы представляем, кроме того, и продукцию для нашего населения, а это товары в мелкой расфасовке. Там же все могут получить рекомендации по использованию удобрений и средств защиты. Будем рады всех видеть на выставке «Белагро». На «Белагро-2026» беларускія аграрыі працуюць побач з замежнымі калегамі. У мінскім міжнародным выставачным цэнтры свае дасягненні разгарнулі кампаніі з 12 краін. На площадке сегодня «Белагро» Беларуси различные стоят задачи. Это покупка, это ознакомление, это долгосрочное сотрудничество. Мы покажем технику не просто выставочно, да? Завтра начнет работать площадка, где мы воочию будем показывать возможности нашего сельхозтехники. Вы увидите там и 500-сильный тракт, как работает сегодня почвообработка, заготовка кормов, как происходит. Одновременно будут профессионалы демонстрировать и свои умения пахоты, да, которые позволят определять качество техники в том числе. У нас пройдет одновременно сегодня встреча с ритейлами России. Это очень важный этап для того, что и впервые мы его проводим на форуме здесь, нашей «Белагро» выставки, которые направлены, естественно, на реализацию нашей продукции. Поэтому одно из важных сегодняшних, так сказать, мероприятий – это объединить всех участников, всех наших гостей для того, чтобы понять ресурсы и пожелания наших клиентов. Дарэчы, гомсельмаш на выставе «Белагро» прадставіў як флагманскія мадэлі тэхнікі, так і навінкі. Камбайн JH 810 агрэгатаваны новай жняяркай для ўборкі кукурузы. Яна прадстаўлена ў незвычайным дызайне з сімволікай года беларускай жанчыны. Галоўная аграрная пляцоўка краіны ў мінскім міжнародным выставачным цэнтры працягне сваю працу да 6 чэрвеня. Тацяна Піменёнкава, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».